Jihova tshewe puotei kevi hau ngukelie la. A kethodie phrüshüketuo liro Korinthmiako kenieu thuthe 13 khusokhu 5 nunu 10 ketso. Puo tsügei cayieu liro tarho sakeshü. Nieko kepeleu nu lhou ba mo mo shierei, nie thuo nie mehoshücie. Sidi puotou mo mo shi liecie. Khrista nie nu bakecü nieko si mo me? Mo ro nie puotou motatuo. Hie kekrüta mokecü nie thuo ngulieketuo la a merüya. Derei hie nie bu kekrüta molieketuo la hie Ukepenuopfü ki cha baya. Süu mia bu hie puotou chüketuo ngutuo üdi monyü hie ngupie puotou chüyakezhamia mhie mo zorei, nie bu puotou chülieketuo la zo. Kekreilamonyü hie kethou petsukecü mhatho puorei chülie kenjü, derei hie kethou la rübei zotuo. Hie thachü keta ki rei nieko kuo ba ro hie nei tuoya. Siro nie bu vi tseilieketuo la hie nie la rei cha baya. Süla a nie ze ba kemo ki mha hako thushü ho. A nie ki kevor ki a bu Niepuu kinu ngukelie kekuo se nieko gei a die reta molieketuo, mu nieko biekhrükewau monyü nie chü pevishüketuo la zo. Niepuu bu japie puo die phrükelie puo gei shüketuo chülie kena. Kekhrietho, a Niepuu, no a cie shüliecie, a thachü, a mezhie, a khuo. Ki kezei, tsü chü, petekevi hau la. Niepuu die pie kezashüliekevi, puotei pie a tsüshüte, süla Niepuu pezie. Uko diebo chükeshü, nieko kepeleu nu lhou ba mo, mo sie nie thuo nie mehoshücie. Sidi, puo tou mo mo si lecie, Khrista nie nu bakecü nieko si mo me, mo ro nie puo tou motatuo. Paul leshü thupie Korinthmiako ki keshü. Korinth nu kepelemiako kehou puotei kere puo nu Paul-e leshü thupie uko tsü. Mha kekreilamonyü derei kepele thau nu, kemesa kelhou thau nu, kemiatho kelhou thau nu, lhoushü nu di pethakeshü nu mo di, Korinth nu kepelemiako, kemenga mhathoko chü, kephouma mhathoko chü, thepie rü chü, sürübei zo kemo, Jihova kituo, Paul zorei petsu shierketa la, Paul bu leshü thupie uko rei kerhie, uko rei pethakecü chü. Süla puo pukecü, a bu nieko ki vorkecü ki, Jihova kekuo sü pie, kehou tuorhukeba monyü chü pevishülieketuo la, a bu die kere puwa molieketuo la, isi chükecü rei uko ki pushü. Korinthmiako kepele kesie puo ho morokesuo tei puo vorko tso baketa la, Paul bu mhaca kerieu nu, nieko kepele thau, nie lhoukeba, nie kelhou kepele thau sü mehocie, kesie mehocie, kehie mehocie, isikecü uko ngulie. Thie die hayo ha rei u chie sekecü chü ba we. Uko thie kepelemiako rei, kepele kelhou thau, kimhie ba ga, puotou ba me ga, kekrü la zhü monyü, kephouma cha tuo la monyü, kijü kitsa tuo la monyü, morei kepele kelhou hauha Khrista ze kepenuo miemie kecü, Jihova ze kepero pevi miemie kecü, theja ro tesüpie, u kelhou nu, u kikru nu shükelie, u kehou nu, u kijü nu shükelie kelhou, uko kiu tsatie khie lhou pekra vo zhü si, we u ketso menuo shü morosuokecü teipuorei vor nko tso bakecü letha we. Thie kepele kesie mehoketuo, hauha a mese rei mo, pastormia puo mese rei mo nhie, derei we mia puo kecü, u thuo u ketso shü morosuokecü. Themia pete rei mha kesimia chülie nyü, themia pete rei kenyimia chülie nyü, themia pete rei u tha kevi puo chülie nyü, sier themia puo, thenumia u puo chülie nyü, rükriekeliemia puo chünyükecü u gei ba phre. Sü kepelemiako gei rübei mo, peleyakemomia gei rei sü tuo. Mha kesimia chülieketuo la, mhasi pfhü pituo, hanu ha rei u kepele kesie meho morokesuo, tei ze di kesetaya. Mhanyilie kenyü la theli the chü pituo, hanu rei u kepele kesie meho kecü u tei ze keseya. We puo cha kekrei kecü nu lhou vokezhü, chü peikezhü, hanu ha mha pete nu u kepele kesie meho, we puotou nu tuo me ga kecü. Kepelemia kehoupuorei hauha leshü zhükecü puo kecü. Sü se di kezashüzhie, mu Paul rei hauha se di Korinthmiako ki pushü. Mhaca kenieu Paul-e Korinthmiako ki pu di, Khrista nie nu bakecü nieko si mo me, isi. Kephouma mhathoko chütuota, kethenga mhathoko chüta, thepie rü chüta, u donunu mia nuonuo kechümia, u puonuo, nupfunuo liepie, u kimia chülieta, süsü thengakezha. Kepelemia puo nu kephouma mhatho kezha sükemhiekecü chüshütatuo liro, Khrista kehou nu kepelemiako ze bakecü, mialiu gei kepelemiako gei Khrista bakecü, hauha metsü mecie ba mete ga, isikecü Paul rei ketsoshüte. Moro nie puotou motatuo isi. Uko ha zo shierei, Jisu Khrista pelelieketamia, Jisu Khrista liemia u mia chü phrelie, puo cha kekreikecü nunu lievi, puo teicie kekreikecü nu lievi. Derei uko rei Jisu Khrista pelelie di, a kelakelieu, puo a la kemezhieshü, puo a la puo phou khashü, krus geinu mia bu puo kushü, mia bu puo khruwa, derei puo zha senie rheila shütuo we. Mu puo kechachie kerhei u la kese shüte, khashüte. We sü pelelie Khrista liemia u mia chülieketamia phre. Derei themia puo puo kelhousuou, puo kepele thau mehokeshü ki, Khrista puo kelhou gei, Khrista a kelhou gei, Khrista tsü kelhou gei, ba mo mega, isikecü ketsotalie kevi ngulielie si. Jisu Khrista uko rhakelie kemhie di, puo uko melou bawe, puo uko kelhou nu bawe. Mu uko hauha si metsü mecieyakecü shie. Nko uko kelhou se di u medo chüwa zhü mo. Nko kelhou se di u rükhra chüwa zhü mo. Derei Jihova dieu uko dzie nu khashüketa hauha menuo di selie morosuote. Jisu uthuo pushükecü, Johan 14:15 nu pushükecü, nieko a khriya liro, a die khakeshüko zetuo, sü pushü. Khrista u ze batakecü shie, we Khrista die sü u la meyie thor mu mhapuorei, hau ki kemeyie kekrei kesa mo zo. Johan 16:33 nu pushükecü, kijü nu nieko kemezhie zotuo, derei thepfulie, a kijü penuowate. Jisu Khrista u zeketuo, haha la nu we, Jihova die se nu lhoutuo u rhie chülie, mu kijü nu kemesiekecü, ketsopfü, chüterhükecü, thepe thesa, thepe thevo kekreikecü, vorya shierei, kikishü lievi, tei la puo zo shü di mhava mha pekakecü, u mia kemehou pu chü vor zo shierei, kemesiekecü tei u ki vorya shierei, Jisu u melou nu bata liro, puo dieko u nou rei balie zo mese. Nie kemezhie zotuo, derei thepfulie, a kijü penuowate, sisüwate. Tsie kijü nu themiako u nou kehoukeruo chükecü tei puorei ze kese ba. COVID-19 pandemic, coronavirus hauha kijü nu nuolhou kekra peka vo zhükecü, uko ciemelie sü ngulie bate. Themia puo pukecü, coronavirus hauha Jihova u rüchü se kezhamiako, a ki Niepuu we haidi pulie idi sie, peleko mu miako pekashüketuo la, mu Jihova rheiketuo la, rheiketuo, thapie kijü kieshüketuo la, virus ha vor idi pu. Huomia tse pukecü, Musulmanko imam, mia pethatuoyakezha puo, puo rei pukecü, coronavirus hauha mha kekrei puo we, derei a la puo rüpfhünuo puo ketsekeshü zo we. Mu puo rüpfhünuo puo ketsekeshü hau kijü pie kehoukeruo chü haiwata liro, puo rüpfhünuo puo ki ba ketseshüta tsü shie, kijü kimhie ta, isikecü pushü. Indiamia John Journalistmia puo pukecü, Indiamiako ki pu di, nieko lelie mega, nieko mehoshücie, Hindumia donu, Musulmanmia donu, coronavirus hauha vor di themiako pekavoshü. Derei Christianmiako kiüdi hau nunu pekuo se balie ga ikecü puorei puo pushü. Themia umia pu zü coronavirus hauha Satan zo, hauha Satan thuo ketsekeshümia zo, hamia si. Kekrei kro puo pu lakecü coronavirus hauha Satan mo, hau Ukepenuopfü rei mo, derei hauha virus mo zo. Themia thie puo rhei puo cha kekreikecü nunu virus hauha siwe, sükemhie di vor we, idi pu. Satan rei coronavirus hau ze di kijü pekavoshüzhie. Sü themia mhie mu chü ngu bata zo. Mu themia kesia sü ze kese laketuo rei prithor zhü zo. Derei Paul die puo rükra si, Khristau nie nu bakecü nieko si mo me, sisü. Thie uko kepelemiako zokecü we. Kesiau kikecü rhei puo geinu u ki phriu si, sü Jihova thuo rapie tuote. Derei virus hau geinu Jihova puo kekuo kezha pesüshü keba sü kedipuo ga di mehoshütuo liro, ca puo nu kehou Niepuu la keterhü kemerü chü ba bate. Government we kehouko shutdown chüshü, lockdown hauha se di. Themiako cie we kehou nyükecü, kehou pfhünyükecü, keze puo di chü di jo hauha chete nyü sü, keze puo chü di Niepuu rüsuo, Niepuu dieu rünyü nyü mu, kehou ki menguikecü, themiako melou nu keterhü kemerü chü bate. Mu hauha Jihova kekuo puorei sü chü lho. Jihova puo kekuo kezha sü, kehou thau nu pesishü keba ngu ba. Kenieu tse, kikruko thau nu mehoshü liro, Jihova puo kekuo kezha pesishü ba. Cie mhodzü keze kecha chülie kemo kikru, cie we keze kecha chü bate. Teicie puo nu rei, puo puo kecü, Bible phrüpie, puo kimia, puo nuopfü puo nuonuo ze kezalie kecü, puo cie we sü chülie bate. Miazuo kecü rei sü chülie bate. Mianuo kecümia rei puo zhata chüshü bate. Kikru cie we keze puo chü di, kejo phra, dophi penyü, Niepuu mhodzü nu mezhie melo, cie we kikru rei vo puo chü di Khrista geinu Niepuu zapuzayieu pie sie bate. Hakoha themia kevi kekuo nunu chülieya mo. Derei virus hau vorkeshü geinu Jihova puo kekuo pesishü di thie, kikru rei tesü kema shüzhükecü. Hakoha mu sü Niepuu tshe kekra ba we. Jihova tshe, thie Khrista u nu ba. Süla Johan kerieu thuthe 4 khuso 4 nu pushükecü, a nuoko, nieko nu ketuo, kijü nu ketuo ki zha puo, sidi pushü. Süla Jihova thuo puo ruopfü geinu u zetuo, Khrista ruopfü u zetuo, süla kijü nu puotei re vorkezhü hauha, uko michie keta monyü Jihova die ze nu thalieta tsü shie, Jihova thuo puo kekuo kezha sü pesi pengu voshütuo. Hallelujah. Mhaca kekrei puo sa se di thie kezashünyü ba. Thie mo keze di kehou puo chükeba Khrista mo kepele puo chütuo keba nu ha, uko kecha nu kekhoya, Khrista liekecü tsatie u rhei chü keyapie, Niepuu die ze nu u rhie chülie lhoushü mo liro, tsie themiako coronavirus hau michie phikezhü, themo hau peka petsüwa keba, hauha la themia michie mu kehoukeruo chü phizhü, mu süu sita zhü kethor zhü nhie. Pelekemomiako la we. Derei nko zo kecü we, thie mhapuo le kesashü morosuo ba. Khrista u nou tuoketamiako, we mhapuo le kesashü morosuo. Thie coronavirus hauha ki rei, hau ki khoko kecü puo, mu preilie morokesuo, mu therhielie morokesuo puo, kekreitsa ba nu. Kechükhu, kehou tsü pekashüketuo, kehou duchie nu chashüketuo, kepelemiako vawaketuo, kehou nu mha puo khu sikecü puo puorei, share tuoketa nko nguya. Kehou rei sü si ba, di chü kesürholie ba mo. Doctors miako rei sü chü kesürholie lho. Jihova thuo puo kekuo pesishü zo kemo shie, chü kesürholie kenjü kecü. Paul rei Korinthmiako ki pushükecü, nie donu, huoniehuo kebekecü, huoniehuo tha melekecü, huoniehuo pesekecü, kengukemecü, huoniehuo bu mia u rokecü, mha kemhiekecüko pukeshü tuo di, thie kehou nu mha kemhiekecü, shierei themiako bie kerüza tuoketa rei ngushü. Satan lerei hanu ha puo mhachü di, hauha puo mission kezha puo chü di, kehou duchie nu chashütuo ba. Derei hanu ha rei Jihova bu mha kere kehou tsü khrieta hako geinu puo kekuo kezha pesishü morosuokecü u mengu puo sü ba. Coronavirus hau geinu Jihova puo kekuo kezha pesishü di, kehou, kikru, mialirei tesü se vor puo gei shüliete. Themiako bu kemerü se vor Jihova gei shüliete. Kepeleu se vor Jihova gei shüliete. Jihova za kieliete. Jihova puo liro mhapuorei u kelalie kenjüte di, Jihova puo kekuo kezha pesikeshü. Kidi thie ler kehou thau nu rei, Jihova puo kekuo kezha sü pesishü mo bate ga. Satan bu mhatho chüzhü zo, kengumetsüketuo, kengumetsüzhü zo, ketha kemeleketuo, huoniehuo kepe, huoniehuo bu rokecüko bu, sü mha pepfü bu zhü zo, derei Jihova kekuo pesishü morosuokemo, kidi sü pesishü mo bate ga. Themiako kesia kenieu, Satan ze di mizhie va chüketuo sü therhielietuo zü sü pila mota zo. Themiako Jihova pila mote. Süla Jihova bu kekuo pesishü mo ba. Coronavirus sü vorlie tse themiako u chü kerünyümia Jihova tsü di, ai kephouma chü suo mu, meda suo mu, tsürü suo mu, miathamia mele suo mu, kejo phralie di, Niepuu zie pfhülie morosuote ha. Themo hau pekawaketuo teiu nu we, u khamia rünyü si tuokelie. Thie, themo zo kemo u ruopfü pekawatuo keba, mizhie va chüte la kevi, we sünu, Jihova bu u kekuo kezha pesishü di, kehou nu rüdikelie vorlieketuo la. Kepelemiako, a shierei, nko mia puo kecü shierei, rünyü Jihova mhodzü nu vorlie di, Satan kinu keyiekeshü zhorüli kesuoko, kepelemia vashü kemo, sidi u kupfütuo suokecü, mha kerhüko, u keji puo se baketa, u kenyha se tuo ba, mu hau geinu, u pekrüshütuo, kehou pekrüshütuo keba, we süko sü, Niepuu kekuo geinu penyülie di, thie Khrista u nou tuoketau, kijü nu ketuo Satan ki zhapuokecü, kijü nu ketuo virusko ki zhapuokecü, kijü nu ketuo, kechü kenyü, kechü khu kekreikecü. Satan terhü Satan program ki zhapuo kecü puo, uko ze tuokecü la. Thie kepelemiako, nko rünyü di Niepuu pfhülielakecü shie, Niepuu kehou nu rei puo kekuo kezha pesüshütuo. Silie tse, no mu a, thie kepele thau nu, kepele kelhou thau nu rei puotou bakecü, we u kesie mehoshü, we u meho u examine chükeshü ki, Niepuu bu u ngumezhie shüliekevi. Morei Khrista u nou tuotakecü sü, mia bu silieketuo kelhou, uko chüpie Niepuu zhapu chülie we. Thie u donu, miapuorei Paul kemhie di, Korinthmiako kerhiekecü, uko pethakecü chü di, morei uko ketso ketie zo di, n kepele puotou mega, meho si, Khrista nu ba mega, hai zo di u ketso ketie lerta zo mo zo shierei, thie puo Korinthmiako ketsokeshü hau geinu, uko rei mhale kesa, u khakeshü pie u tsü di, khunhie puo pejowalie kevi kelhou sünu, kalalie kevi sünu vota mo di, uko Jisu Khrista uko la kese keba, kepele kelhou nu tuo shülie ro, uko Khrista ze di kewe uko chüta. Khrista u melou keba sü, we u si metsü mecie. Khrista die ze di we lhou ba mo, kephouma mhathoko khawalie. Kephouma cha nu u phi hashü molie. Mha pete nu, themia pete gei, tsivi, mia pete khrie, a die lo chü di, nko Khrista sü bu, uko kelhou nu, zapu zayieu chülie tsüliecie. Niepuu japie pete puo tsüshülie, Jihova tsü.